Oke, selamat siang dan selamat beraktivitas untuk Mas Bro semua. Semoga dikasih kesehatan, lancar rezekinya, dan berpanjang. Amin. Kali ini saya memperkenalkan kalau burung ini adalah murai air, bos. Murai air semalam saya beli dari penjual burung, dan alhamdulillahnya dapat yang setengah jinak. Biarpun gak jinak-jinak banget tapi setengah jinak, dan semalam pun sudah bunyi guys. Semalam sudah bunyi nembak-nembak itu, beset-beset ya kan, dan sudah ngepur juga, sudah ngepur, dan kondisi pun udah stabil lah, mapan lah ibaratnya. Meskipun rondol ya, harganya pun kalau di kampung saya agak mendingan lah. Kalau bahan seperti ini sudah ngepur, kalau di kampung saya 150 bos. Tapi nggak tahu lah kalau di tempat kalian semua, nggak tahu lah di tempat kawan-kawan semua itu berapa, saya nggak tahu. Tapi kalau di tempat saya seperti itu, harganya agak mendingan lah. Sebenarnya burung ini termasuk di kampung saya ini langka bos. Ini burung murai air. Ini sekarang pun udah bunyi dia, agak setengah jinak. Tapi kalau burung ini ibarat mau dibikin seperti kayak jinak banget, seperti ibarat kayak murai murai batu apa itu namanya, cak hijau ataupun kacer, tangan dimasukin terus digoda-goda gitu, dia gak bisa guys. Ini dia tergolong burung agresif, dianya burung agresif banget sebenarnya. Tapi gampang bunyi juga sih sebenarnya, tergantung perawatannya mas bro semua ya kan. Oke, bukan saya menggurui, tapi saya video ini, konten saya ini hanya menunjukkan kalau burung saya ini burung bahan juga, burung murai air. Ini kelihatannya kalau nggak salah prediksi ini jantan guys. Ya warna jantan itu agak gelap, terus warna apa namanya, abu-abunya benar-benar terang, dia kelihatan banget hitamnya gitu, agak abu-abu banget gitu. Lain kalau yang betina dia agak abu-abunya kusam, terus agak kelihatan sedikit putih gitu. Kalau ini enggak. Nah, ini burung udah mapan, kena panas dia udah mau seperti itu. Meskipun burung ini bahan, nah kalau digoda dari jauh dia bisa, tapi kalau dari deket jinak-jinak banget, tangan dimasukin tuh gak bisa, dia termasuk burung agresif bos. Oke, kalau suka video saya ini tolong di like, di komen, dan subscribe guys, biar saya makin rajin bikin kontennya tentang dunia burung ataupun dunia sekelas binatang lah ibaratnya gitu, seputar binatang. Dan ini terkhususkan burung, bisa dibilang burung masteran ya guys. Untuk para kicomania, kalau ini burung masteran itu apa ya, suaranya monoton bos. Seperti burung cililin, agak mirip-mirip dikit lah. Burung cililin dengan ini tuh agak mirip-mirip dikit. Nah, dia udah pandai, udah bunyi. Oke bos, jangan lupa pencet subscribe, tombol like dan komen. Oke. Dan cara menjinakkannya memang seperti ini, agak dideketin dengan kita sedikit, disemprot dengan air, dan lama-lama dia bisa sedikit jinak lah. Nggak terlalu jinak banget, memang nggak bisa burung ini, susah juga kan, kata teman saya sih. Oke, dan terima kasih atas perhatiannya. Jangan di skip, tonton video sampai habis. Dan terima kasih untuk Mas
bro semuanya dan kawan kicau mania semuanya, untuk penghobi burung semuanya, terima kasih. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.